Awat apakiidep, when we silent mode tayo kumada, dagiti cellphones tayo. Kadwaen tayo, dagiti sumaganad nga mangyawat, iti intention panagyaman da, isud da Jonathan and Florencia Gabayne and family, Edsel and Joyce Ulep and family, Michael and Jojo. Kalangkwasan Zumba dancers, Mr. and Mrs. Marlon Balbin and family, Mr. and Mrs. Domingo Reintegrado and family, Esmenia Balbin, Mr. and Mrs. Rolando B. Galangco Sr. and family, Mr. and Mrs. Gerald Reintegrado, Mr. and Mrs. John Kiton and family. Ken kastapa inta iraman iti ikarkararagan iti daras nga panagimbag ni Natividad Colong. Intay pa iraman nga ikararagan, dagiti sumaganad amin minatay ang may kararagan. Isuda Felix Gasalaw, Carolina Gasalaw, Natividad Gasalaw, Faustina Galangco, ken amin nga minatay ti Gasalaw and Galangco family. Kastapa iraman tayo ng ikararagan ti Kararwada Leonardo Estelero, Jose Balbin, Rofina Balbin, Segundino Reintegrado, Damasa Reintegrado, Pedro Ramos, Jimmy Ramos, Fatima Ramos, Anastasia Ramos, Sevi Ramos, Hipolito Balbin Sr., Hipolito Balbin Jr., Marlene Balbin, Candida Gumatay, Ronald Cabaltera, Mario Tolentino, Ken Federico Anaen Sr. Adatayon iti may katlo a Domingo ti Quaresma. Ti daytoy arambak misa, kadwaen tayo ti panangidaulo, ti panagdaton, ken panagyaman, dagiti kakabsat tayo manipod sisa San Lorenzo Ruiz. Tumakder tayo. Di umay ka, Jesus ko, dito'y arpat ko, tapno'y salakan mo, kami ngadipen kawanen nakam kadi tinakurangan mi ugasam to'y puso mi tapnugen ka linutam to'y barupong ko, pinalinteg mo to'y biyak ko, sinilawang to'y isip ko ngagturo, di kinapudno. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti grasya na puta Jesucristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo, ti adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ada tayo ti may katlo nga Domingo, ti panawen ti Quaresma. Nagdawat tayo ti asi ti Apo, tapno tulungan na tayo, babayan ti grasya ti Espiritu Santo, amang balbaliw iti wagas ti panagbiag tayo. Dumawat tayo nga muna, ti pamakawan ken na asina, tapno may karitoy kadagitoy nga misteryo, arambakan tayo. Kuna tayo, nagkanpusarak, iti Diyos sa manakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasula, iti panunot sa uaramid ken liway ko.
basol ko, basol ko launay. Isungag pakpakaasiak ken Santa Maria, nga nayon na Birhen. Dadagiti amin, Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, itiapu tayo a Diyos. Kasi na tayo kumati man nakabalino na ya Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipanda tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Kasya na kami, kasya na kami, kasya na kami. Kristo, kasya na kami. Kristo, kasya na kami. Apo, kasya na kami. Kasya na kami. Apo, kasya na kami. Kumararag tayo, O Dios, sikati ubog ti amin nga imbag ken asi, ipakamom kada kami ti ati kinadakes maagasan, babayan dagiti panagay ayuno, panaglualo, ken pananglimlimos. Ipay mo kadi adakam amadagsenan, gaputi panakaamumi, anagbasol kami, palag-anen na kamkuma, babayan taasim, gapuken apumi Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, titimpuyog te Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga wanting gana. Amen. Agtugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Ay aywanan idi ni Moises dagiti karnero ken kalding ni Jethro a katugangan na. Ti padi ijay media. Impan na ti arban ti labes ti letang ket dimteng ijay sinay abantay ti Dios. Sadyay nagparang ken kuana ti anghel ti Apo akas gumilgil ayab nga apoy nga agapo iti tenga ti basit akayo. Minatmatan ni Moises ti kayo ket nakita na sumsumged ngem saan amarunot. Nakaskas daaw daytoy, kinuna itinakem na. Apay nga taa saan amauram ti kayo. Umasidegak man takitaek. Idi makitak ti Apo nga umasasideg ni Moises. Inawagan na manipod ti tinga ti kayo. Moises, Moises, kinunana. Anya, insungbat ni Moises, di ka umasideg, kinuna ti Diyos. Ikatem ti sapatos mo, tanasantuan ti daga, apagtaktak diram. Kinunana pay, siyak ti Diyos dagiti kapuunam, da Abraham, Isaac, ken Jacob. Inapot ni Moises ti rupa na tamabuteng kumita iti Diyos. Kinuna ti Apo, nakitak ti nakakaasi a kasasaad dagiti tattao ijay Egypto. Nangeg ko ti panagdawat da iti tulong gapo iti panagparparigat da. Wen, amok dagiti sagsagabaen da. Bimabaak tapnis palen da ida dagiti Egyptio. Iwar ko ida iti dayta adaga,
ket ipangko ida iti dagaan na dameg ken nalawa. Nagbaknang ken nagbunga daytoy adaga, apag nanaidanda dagiti Canaaneo, Heteo, Amoreo, Periseo, Hebeo, ken Jebuseo. Kinuna ni Moises, no inna kadagiti Israelita, ket ibaga kadakwada nga embaunak ti Diyos dagiti kapuunan da. Ket saludsudan da tinagan mo. Anya ngay ti ibagak, siyak ti adda nga agnanayon, kinuna ti Diyos. Dayto ti ibagak to kadagiti Israelita, ibaw na kada kayo ni siyak nga adda iti agnanayon. Kinunana pa iti Diyos ken kuana, ibagam to daytoy kadagiti Israelita, ibaw nak ti Apo, a Diyos dagiti kapuunan ti Diyos, da Abraham, Isaac, ken Jacob. Daytoy tinagan iti agnanayon, isunto ti pangawag kanyak dagiti amin a kapututan, ti sao ti Apo. Agyamantay ti Diyos. Managayat ken manangaasi ti Apo. Managayat ken manangaasi ti Apo. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, amin nga adda kanyak. Idaydayaw yu tinasantuan anagan na. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipaten ti asina. Managayat ken manangaasi ti Apo. Pakawanan na ti amin na basol ko, ken paimbagan na ti amin na sakit ko. Yadayunak ti tanem, ken bendisyonan nak iti ayat, ken asi. Managayat ken manangaasi ti Apo. Ikalintigan ti Apo, dagiti may lupit-lupit. Itid na kadakwada ti kalintiganda. Impakaamuna ken Moises ti panggep na. Impakita na dagiti Israelita, dagiti naindaklan nga aramid na. Managayat ken manangaasi ti Apo. Managayat ken manangaasi ti Apo, naanos, ken di agbalbaliw ti ayat na. Kas iti kangatuan iti langit, manipod dito'y daga. Kas tamet ti kadadakkel ti ayat na, kadati agbuteng ken kuana. Managayat ken manangaasi ti Apo. Iti may basa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko, kayat ko amang ganyo tinapasama kadagiti ama tayo asimurot ken ni Moises. At dadaamin iti salinong ti ulep. Awan tinapagtengda iti lalasat da iti nalabaga a baybay. Iti ulep ken iti baybay, nabunyagan da amin akas pasurot ni Moises. Nanganda amin iti maymaysa na espirituan at tinapay. Iminom da amin iti maymaysa na espirituan a danum. Ininuman da iti na espirituan a bato, akim mo'y kuyog kadakwada. Ni Kristo da ita abato, ngem oray no kasta, saan anay ayo ti Diyos iti kaadwan kadakwada, ket naiwarawara dagiti bangkay da iti letang. Amin dagitoy, pagwadan tayo kuma, tapno di tayo agartem dagiti dakes abanag, akas iti naramid da. Di kay agtanabutob, akas iti inaramid, tis magmamano kadakwada, kit dinadail ida iti anghel di patay. Napasamak dagitoy kadakwada apagulidan anda, dagiti daduma, kit naisurat da, akas pakabalaagan tayo. Tadda tayon iti tiyempo, adandanin agkanibusanan. Sa sino man amang ipagarup, anatalged ti panagtakder na, agannad kuma amangan numatwang. Tunggal sulisog nga umay kadak kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tungpalen ti Diyos ti karina, ket di na ipalubos ang masulisog kayo, iti diyo kabailan asang raten. No masulisog kayo, ikana kayo ti pigsa amang ibtor, ket iti kasta, makalisi kayo. Ti sao ti Apo. Agyamantay ti Diyos. Magsao ka, o Apo, tondong ektoy
ti agnanayon na biyak. Ti Apo ti adda kada kayo, Kasta kumamit ken ka. daytoy sumaganad na rutina Santuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti dayta at tiyempo, ada sumagmamano at tao sa tiyay, anang ibaga ken Jesus, iti may papan kadagiti taga Galilea, a pinapatay ni Pilato. Idi madamada nga gidatdaton iti Dios. Kinuna kadakwadan ni Jesus, ipagarupyo kadi, adakdakkel ti basol, dagitoy, ngem dagiti daduma at taga Galilea, gapoy ti kasta apan nakapapatay da, saan? Ibagak kada kayo, ano san kayo ngagbabawi, kadagiti basbasulyo, matay kay to amin, akas kadakwada. Kitanyamet ti panang ipagarupyo, kadagiti sa nga 18 anatay, anagaburan, idi marbatitore, ijay siloe. Ipagarupyo kadi, adakdakes dagitoy, ngem dagiti amin na tao, ngagnaed idi ijay Jerusalem, saan? Ibagak kada kayo, ano saan kayo ngagbabawi, kadagiti basbasulyo, matay kay to amin, nakas kadakwada. Kalpasan na, sinarita ni Jesus, daytoy apangarig kadakwada. Nagmulat ti maysa tao iti igos iti kaubasan na, napan kinita, no adabunga na, ngem awan nasarakan na. Kinuna nga rod iti pagayaywanen na. Kitaem, talo atawenen, ngam umayak ditoy, ngagbirok iti bunga daytoy nga igos, kitawan pa'y nasarakak, pukanemon. Apay nga ibusen na ti kinatabati daga, ngeminsong bat ti agayaywan, apo, bay ampay, uray la ita, la atawenen, kalyekto ti lawlaw na, sa kunto abunwan, nagbunga, into no may atawen, nasayaat, no saan, papukan munton. Ti Ebanghelyo, ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Embag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Ada kadipay urayin tayo, ngagtugaw dito'y Apo. Kasi nabakante, dato'y nga tugaw. Maka dati naka-reserve dita. And congratulations for the beautiful fiesta. Iti naglabas nga fiesta ni Apo San Jose. Palakpakan tayo ti bagbagi tayo kakabsa. Thank you for your effort. Estamet kadagiti sponsoring cluster tayo. Yan napintas, dito yung arambak tayo ti fiesta. Numan pa'y nairanang awan ti kura paruko tayo. Idi damok ti umay, mangmisa ditoy, ken uray pa'y kadagiti naglabas nga yaay ko ditoy, na nangruna no dumagasak idi, ada ditoy main door tayo, ditoy kumbento. Nga kanayon nga may tibkulak. Padasan yun Apo, tinay tibkul di jay. Di jay kas labatit nga addang na diti sango ti kumbento. So namin adon nga nakitak nga kasyay nga may tibkulak lata. Iso nga inikak ti watch your step kunan na di fiesta. Ket kabayatan ti panagsangput dagiti papadi, binilang ko no mano ti may tibkol, halos isuda amin. Uray dagiti padi nga nagyejan dito yen, na tibkol dalatamet. Daksanggasat na pati ni Mayora na iraman nga na itibkol. So nga kunanay pabakbak kuntundaytan kunana nga sigo di na itibkol man. Nga madati kay papanan na ti panagbiag tayo kakabsat. Hasta iti basol. Amo tayo lang udo rin ket may tibkol tayo tulata. Nga din Apo? Uray no amom lang aruden nga basol. Aramidem tulata. Ure no adating bagana, watch your step, watch your sin. Ngem no nairwam kan, aramidem tulata. Example ko itatanga Domingo ket ada na panam, san ka nakimisa. Usually no nasan ka nakimisa ket may bilang dahito nga mortal sin. Naglagi pa nyo dahil Apo
Wakati amoyo ket saan nga basol, ti saan nga makimisa. It is against the third commandment, ti may kanlo nga commandment. Hindi nang bunyagak di kalman, nagsaludsudak. Isuro yung tumat lang, dagiti bilbilin, kadagiti anak yo, naggagad na nga simbong batwen, apo, manubilin na po Diyos, sangapulo, kuna damay. Sangapulo, mangibaga kayo man titalo, ay awam may bagadan. May bagadan, amuda lang ada sangapulo nga bilin. So ti may katlo nga bilin, dagipem ang ilinen ti aldaw ti pagganagina na. No anyaman ti masalungasing kadagitoy nga sangapulo nga bilin, ket may bilang nga nadagsen a basol. Amen? So no saan ka nakimisa ti aldaw ti Domingo, nagbasol ka. For example, tayo Idiyo mo na nga panagabsen mo, magilty ka pa, diyan nakimisa, agkumpesarak to, tapno makakomunyonak laeng, wala na. The following Sunday, adaman na panamon, ti bagamton ket siguro, maawatan ni Apo Diyos. Hindi na po, rugyamon ti agpambar. So marsaruro nga Domingo, di ka man nakimisa, ay niya karot kakasapulan mo, ngagbiagak, iso nga napanak gitaltalon ata, na luummeten dagi wano saan mabalin meten nga gatuden di tabako sa tatay limabas kami from Dinaratan to Kabarwan ay madamati gatod apa anda nga tang mo nga Domingo kunat dagitoy siguro kun ada nga tatibagida madadaelen di tabako apa no bigat nga tanga madadael nga tan ti tabako kung kunak ti panunot ko. Ngem, kasjay tayo kakabsat, once ngay nulit-ulit tayo di basol, di jay tayo nga mangrugi nga agrason. Ket no rinugyan tayo nga agrason, ipagarup tayo ton, nga di aramid tayo, ket saan nga basol. Naglagi pa nyo day jay ipagarup tayo ton, isla ko sorry no chismosa kayo. Sorry. No rinugyan nyo, nagsasaritaan, sa isardeng tayon, kakababain mo na pagtutungtungan tayo ni kastoy nga tao. Sumaruno, kanya nga rod, no kastamot ti aramid na, kunayon taon. Ito na bumaybayag, ay naynayunan yung tupayan dyan, pagtutungtungan yon. Tati pagarup tayo, saan nga basol iti mang padakes iti pada nga tao? No ulit-ulit emon daytoy, malipatam ton na dayta aramid mo ket basol. Ngem saan tayo nga liplipatan mat the other side of the coin? Nga niya po Diyos, uray no ulit-ulitin tayo ti agbasol, ulit-ulitin na mat ti mamakawan kada tayo. Saan met ngagpatingga kada tayo, nga pakawanen na ken ayaten na tayo, numan pa'y managbasol tayo. Malagipyo kakabsat na salmo, the other Sunday sa dayjay, apo no adalistaam kadagiti, din sa nobena daytoy, apo no adda ti listaam kadagiti basbasol mi, siya sino ti makalasat. Awan makalasat kada tayo, iti basol, ngem makalasat tayo, o iti basol, gapu ti ayat, ken asi ni Apo Diyos kada tayo. So tinanggigan tayo tatati ebanghelyo tayo. Una na inusar na ti maysa nga pangarig iti kayo nga igos. Nagmula ket kalpasan na pinaaywanan na daytoy. Nagsubli kalpasan ti manong atawen tapan nakitaan no dati bunga na. Ke awan nakita na. Pag nagsubli manen after 1 year, awan nakita na talong atawen ngagsubli-subli. Awan met labunganan dagi igos. So nga kunana di dyan tagay aywan, pukane mon, tadi nakit di ibusen iti taba ti daga. Ngem kuna jagay aywan, ngay pagarup tayo nga dito nga gay aywan, awan sabali no saan nga ni Apo Jesus. Kunana, saan kan mo pa'y nga pukanen, ikampay ti gundaway, bareng into no umay nga tawen, ket adanton ti bunga na. Kalakalek, abunwak, tapno, pumintas daytoy nga kayo. Kasi ti Diyos tayo kakabsat. Amuna nga managbasol tayo, ngem aramiden na amin nakabailan na, tapno, intayo agbunga tinaimbag. Amen?
Kada kayo, adabunga tayon. Kay madanagan, don't worry. Yeah? Habang nga adda ti anges tayo dito'y daga, this is the moment that God is giving us forgiveness. Manipod inikan na tayo ti anges, ingana ti mapugsat ti anges tayo, ni Apo Dios ket si sasagana amamakawan kada tayo. Santay liplipatan dayjay. Ngem, imula tayo met ti panunot tayo, ngano nagsatan tayon ti anges, judgment will come. Husgaan na tayon ni Apo Dios. Iso nga adu nga gundaway kakabsat tin tayo pa nagbabawi. Adu ti gundaway ngayon tayo pa nagdawat iti asi ti Apo. Tatunggal agbasol tayo, dumawat tayo ti asi na sangagasot, iti subli na nga pamakawan kada tayo 100%. Punasen na anamin pinsan, ikaten na anamin pinsan, tiki naman nagbasol tayo. As kinunak tatay kakabsat ket our personal sin, hantay may cut da itoy. So nga kunana ni Apo Jesus iti Banghelyo, malagipyo dagiti natay, idi, han nga gaputa dakdakkel ti basol da, ngem da kayo. Ngem, matay kayo, gapo iti basol. Matay tayo, gapo iti basol. So, iti rason no, apay nga matay tayo kakabsat. Hanakayat ka sa word nga, hantay nga matahin, imposible da ita. Malagip ko tayo pangkulinanaan nga bakit yung may nga parokya idi. 94, basta 90 plus, titawin na, 94. Nagpaayap dyanak na nga pangkulanaan. Ket di dan samo imbagbaga dyan ti bakit nga lanaak. Idi mapanak gibalay dan nangeg na apay sinuday tanakong kuna na di anak na ni Apo Padi nanang may nakalanaan idi kuan nangeg ko nga kuna di bakit hay papanawam ni Apo Padi sa anak pay nga matay agtawon ka ti 90 plusen di ka pay nga matay sa anak pay nga matay kuna na nga minasidgak latang nga kinatungtong kunak na hangka nga may lanaan tapno matay ka. May kalanaan tapno maagasan ka, mapakawan ti basol mo. Manupay at itawan nga kayat mong agbyag, kung nakibaga na 10 years kumapay, Father. Apaya nga kayat mo pa'y tagbyag tatidog, sayang mo 100,000. Maasidag mo ngaminan, di urayan nan. Sige nga ro, di kararagan ka, diya ka mo imabot-samot nga talaga ti 100,000, ay 100 years na yay. Dayay nga bakit. So dayjay kakabsat, no na dumakabuton tay ti matay, ngem hantay nga maluwadan daytoy. Tiket di panunuten tayo, sakbay nga matay tayo, nakasagana tayo nga ta, nga sumangbay ti Apo. That is the best thing. Hanga da matay tayo, ta ure an anwen tayo. Ure punwem ti dextrose tabagem, matay kanto lata. Ure tumarem aming nga vitamins kada ever living kung kunada idi da uminom ka ti ever living tanu agnanayon ka nya ti churam taon ni kanto pala kulapitan nagbasit kanton ta kumsen met ti tao ket no bumaybayag tayo. Ti panunutan tayo kedi dayjay panagsagana. So nga rod gaykan na tayo ti gundaway ti Apo tapno si sasagana tayo no intay to matay. Yan tayo santay nga liplipatan kakabsat nga damit na tikbakon ko na nga social sin. Dahil personal sin, dahil diniskas tayo ngayon muna. Nadamat tayo kunada nga social sin. Nga amin tayo ket may raman, itidayta nga basol. Mo tayo umadanin, mangrugin sa no 28 ti local campaign. Apo ya? March 28 ti local campaign. Ket madaman ti national campaign. Nakaawat kayon. Sino tisan na pa'y napadasan manipod di agbutbutos tis nakaawat. Ada mo pa'y napadasan? Ay, inabak ka. Napadasa kong timawat. Ada mo dun, ada naramanakon. Hindi na minsan nga pa nagbubutos, gaputa siyak nga kanayon ti PPCRB chairman, bisiak nga kanayon, ay seldom go home. Hanakaw na yung agaw-awi di balay. Sakto lagawi din no, pa nagbubutosen. Panakagbutos, pumanawak manen. After 2 weeks nga ta, nga nalpas ti butos, napanak di balay bimisita ko na ninanang ko, ada subrem ditoy. Ti amok ko na naggapo di jay, post office.
Kada ti amok ta sumangsangpot nga minda gijay bill ko iti telepono ken DJ bangko DJ balay. Kaya di pang ko inyawat na kinitak ni awam mo ti selyo na. Awam mo ti selyo na sulino katak. Wow, ada natinag nga sampul balot natinag pinidot ko. Idi basaek ko mano sino kinagnagan dagi jay ay natinag mo ton tay 2,000. So nga diyan mo amo pangisubyakon o kitain niyo niya agrason kan diyan mo pangisubyakon so nga tinaramid ko inayabak dagiti ubing diyayame may kayo tag merienda kayo tapno may raman kayo matibasol latawid. Kasi kagabsat niya umawat tayo halanga da tayo tinagbasol. Even our families, tano imawat ka, igatang mumot iti, taraon nyo, so nga impakan mo, di basol ti kapamilyam. Amen? Pera de los buenos, kada kayong imawat nga padak. Kasjay, kat dito nga rami din tayo nga panagbasol, gaputi dito nga panagpipili, ramaramen na amin. Isunto ti mangiduron meten, te kunatayo nga, nadagsen abasol nga corruption because it started within us. Antay pabasulan no isuda ngamin nagbayad da si kamet nagawat kamet so amin sungarod nga awagan tayo ti social sin daytoy may raman kami uri da kami nga papadi tano daddo makiregalwan da kami mo dagiti kagayem nga mamayor pay ti kunayo awan. Kaya, so nalaeng at ano, madama election, sampay lang mayor, sampay lang ko na mata, into normal pas ti electionan, apo, nagganas niya, umawa, dakkel to awatin minganda kayo. Basit ata, 2,000 nga awatin nyo, dakkel to. I'm just telling you the truth. We also receive, we become a part of the social sin. So kakunanan ni Apo Jesus, agbabawi kayo, hanlaeng nga isuda tinagbasol, dagiti natay, uray da tayo, nagbasol tayo man. That is a social sin. May kadua, environmental sin. Idi kalman, dayet nagti Earth Day. Idi kalman, International Earth Day. Idi kalman. Nagpatay kay ti silaw yo, Apo? Saan? Ang kayo nga aware. Gaputa, ti rason, nadadaelen ti aglawlaw tayo. So nga every year, ket ada iti ilatang dang aldaw ken oras at least may sa oras iti may sa nga rabii kasi iso di rabii daytoy nga patayen tayo amin nga silaw tapno medyo aginana iti aglaw tayo ti lubong tayo nga mantay nga ipangpangag kadaytoy nga antay nga panang ipangpangag adan ti layos ginggina didigra uram. Idi kalmansa ke there was a forest fire di ayanti Baguio City. Idi kalman there was a forest fire. Gaputi pa nagbalbaliw ti lubong tayo. Saan na tayo dus-dusaan ni Apo Dios? Tinaramid na Apo Dios na imbag. Da tayo ti nagtaudan ti panakadadael iti lubong tayo. Gaputi kinaranggas iti tao. Iso nga dagito nga pagpaspasaran tayo nga panakadadael ti aglawlaw gapu iti napaspasamak nga kinaranggas iti tao. So agsubsubli kada tayo dayto nga naramid tayo nga panangranggas iti aglawlaw tayo. Ket no saan tayo nga agbalbaliw in the future there is no more earth, there is no more universe, and there is no more us. Awan tayo meten. Yet what is the future of our children? None. Nothing. So nga kunak tayo may isa nga pilosopo ide, una nagaputa kunak nga minapay nga pukan ka nga pukan ti kayo nga usarem nga furniture, una nakit dingket. Ke nagadupay lang nga kayo kat kasanon do maibos anyan to ti sagrapen dagiti sumarsaruno nga henerasyon munti subong imbalsong ba na kanyak makamudan tumo biagdan na po. Kapay nga ron nga pumotot ka, hangka nga pumutputoten tapno awan to ti agrigat, iti masangwanan, kunak kanya na saan nga nakatagari. Pumutot ka, ti agrigat to, saan? We have to love our nature, basulmet ti mangranggas, iti aglawlaw tayo. The simple act of nga inbaleng mo ti kendi,
Tamuyo sa di nagukisam ti kendi tammo tayo saan nga basol? It is asin. Basol dayta. Gaputa rin ang gasam ti aglawlaw. Nagpukan ka ti kayo nga pulusman nga di ka nga nagmulmula iti panagbiag mo. Basol anadagsen. Isu nga awisen na tayo ti Apo ngagbalbaliw our personal sin, conversion, kunana ti pagsasao nga Grego, metanoia, turning around from our sin, our social sin, ti basol tayo nga sangkagimungan, and also our sin, ti environment. Ket rumbeng launay, nga dumawat tayo ti Espiritu Santo, kinunanan ni San Pablo, dawaten tayo ti Espiritu Santo, tanabilag, ti awis, ni Satanas, dawaten tayo tapno natibker tayo nga mangtalikod iti basol. Ket no talikodan tayo ti basol, sigurado nga mangnamnama tayo ti pagarian ni Apo Dios. Idi namunyagak di jay bigan, nakigtutak, ada nga min jay saludsud di jay, pagtalikudam matlaeng iti basol, wenno pagtalikudam matlang ni Satanas, malagipyo Apo, nagpapabunyag kayo. Amo yung tinsungbat na, saan Apo? Pagtalikod amot lang ni Satanas, kung saan Apo? Kung agawid ka nga ron, kamay karikin ni Apo Dios. So amin tayo, pagtalikodan tayo ni Satanas. Tapno ni Apo Dios laeng titurong tibiyag tayo, ket ni Apo Jesus iti kadwa tayo ngagturong ti pagarian ti Dios, babaentin tayo pa nakipaset, iti daytoy panagtutuok, ipapatay ken panagungar na. Santay liplipatan, hantay ngagpatingga ngagtuok, hantay ngagpatingga nga matay, masapul nga danunen tayo ti panagungar ni Kristo. Sapay kumata kasta. Tumakder tayo, una tayo amin, mamatiak iti Diyos Ama man nakabalin amin, anamaswa iti langit ken daga. Mamati akmet ken Yesu Kristo abugbugtong anak na ken Apo tayo atim mao itaramid ti Espiritu Santo inyanak ni Santa Maria Birhen nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato nailad sa iti krus natay ket naitanem nagungar iti may katlong aldaw kas palawagen dagiti na santuan na surat imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Humay tumanen, ginto agpatingga, mamati akmet iti Espiritu Santo. Check met sa Iglesia Katolika. Ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbaso, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Dararag asapasap, kakabsat ti linteg ti Dios, ti makaited ti ragsak tayo. Kumamang tayo ken kuana, ket dawaten tay amin akasapulan tayo. Tisong bat tayo, Apo isalakan nakam iti dakes. Apo isalakan nakam iti dakes. Ikararagan tayo dagiti amin amang idadaulo ti iglesia tayo. Dagiti obispo, papadi, mamadre ken seminarista. Sapay kumatay suda ti mangipakita kadagiti tattao. Tinapudno a pagtuladan ti kinatulnog ken kinamanagayat ni Kristo. Dawaten mi ken ka Apo. Apo isalakan nakam iti dakes. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo. Agtalinaed kumakadakwada ti kinapudno nga agserbi. Para iti pagimbagan ti pagilian ken agkamang da kumakin ni Kristo ti oras dagiti sulisog. Dawaten mi ken ka Apo. Apo isalakan nakam iti dakes. Ikararagan tay amin ang managbasol. Dagiti agtatakaw, mapatay, kin managin bubukod. Sapay kumata pumigsa ti pamati dakin ni Kristo. Kat dayto iti paggapuan ti panagbalbaliw da. Dawaten mi ken ka Apo. Apo isalakan nakam iti dakes. Ikararagan tay mit dagiti bagbagi tayo. Sapay kumatag na nayon tay anasalon at kinaparagsit,
tapno maadang tayo tinananay apigsa, nga mga ramid ti pagayatan ti Diyos, dito'y adda abiyag. Dawaten mi ken ka, Apo. Apoy salakan na kam iti dakes. Agpaay kadagiti amin aminatay tayo. Sapay kumatadaan iti sidong ti Apo, ang makipaglakam tagnanayon alawag ken ragsak. Dawaten mi ken ka, Apo. Apoy salakan na kam iti dakes. Manangasiya Dios, itanok mo dagiti napakumbaba, ket ipababam dagiti nang itantanok iti bagida. Masursuro mi kumati agpapkumbaba ken dumawat iti pamakawan iti Apo, tapno madanon mi iti panakaisalakan. Dawat mi dagitoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amin o Apo, ngayon sagot mo na may kenrigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apoy awat minanu mo adato, sapay kumatadaga ikaryan, nga umawat di bagi kendara. Bunga ti bandog ken linget mi, idaton mit altar anap nuan sudi. Amin aragsag latingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apoy awat minanu mo adaton, sapay kumatada kaikaryan, nga umawat di bagi kendara. Pamararag tayo kakabsatap na dagiti nga daton tayo makayayo ti Dios sa manakabali namin. Ya po, amato na kumati. Istamet ang pagimbakan tayo, pinagadagupan, pinasantuan ng iglesia. Apo, babayanday ti sakripisyo, ipay mo kadi, tay kagumaanan mi apakawanen, dagiti basbasol, dagiti kakabsat mi, tapno pakawanem met dagiti basbasol mi, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo, Akumamet ken ka. itagayo dagitapos puso yo, Adadan sa tag-ay ti Apo. gyaman tay ti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na Apo a may kariket rumbeng, anong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Dios gapu ken Kristo nga Apo mi. Tay gunam-gunam mo kada kami amamati ken ka, titinawen a panang dalos mi ti kararwa, tapno iti siraragsak anakem, inkam sa ganaan ti panangrambak mi ti panaglasat ni Kristo ken patay, ket dumanon ti nagluryaan a panagungar. Tapno iti panagpasnek mi nga karkararag, iti panagregtami kadagiti aramid iti ayat, ken iti panaggagaget mi a makiranod kadagiti misteryo a makapagasat, apakairagpatan mi ti baro a panakayanak, maawat mi ti kinalitop ti na Diyosan a biag a maipaay kadagiti bilang mo nga anak. Anang sata makidanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel,
kadagiti trono ken dominasyones, ken kadagiti amin nga sito ti langit, ket ti kantami timno ti panakaidaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, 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 ni Apo a Diyos, dagiti ilangit ken napno day ti pagdaydayawan. Hosana ti kaangatwan, malaydaya di umay tinagan di Apo. Hosana ti kaangatwan. Puno na Apo abig ka kinasanto, kit sika ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawate mi nga rod nga pay mo ta Espiritu magpasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem kadi pay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbayawat na siyayat ti bagina, tapno agtutuo nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka pinispisina, sanainted kadagiti disipulo na, ket kinunana alaen yo, ket mangan kayamin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, iso amayawat to, amay paay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panangrabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulo na, ket kinunana alaen yo, ket tuminom kayamin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baruke nagnanayon na tulag, iso amay buyato, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasul, aramiden yu daytoy, apangilaglagi piyo kanya. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan. Tigarodapo panangilagip miti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton biken kaapo, titinapay ti biyaken ti kalis ti panakaisalakan. Giaman kam ken ka, timpay mo may kari kami nga daditi saklang mukit tagserbi kam ken ka. Dawate mi apo, tada kami amakira no diti bagiken dara ni Kristo, pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo,
Laglagipem kadapo ti iglesia manay saknap ti nga lubungan. Ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, marlungar subispo mi ken dagiti amin a papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asin anama iti panagungardanto. Ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kadiday iti sidong taranyag mo, pakakitanda ken kay iti rupan-rupa. Dawatem apo, tay pay mamet takaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayon na biyag, ket makiranod kam to kinigasatan na Birhen Maria ang ina ti Dios. San Jose, nagasat nga esposo na, kadagiti apostol ken kadagiti sa santo, so na nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Makikat kadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Itimpuyog ta Espiritu Santo, iruknay bikan ka man nakabalin nga Ama. Iti amin na dayaw ken gloria, tegnanayon nga awan tiinggana. Amen. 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 Natayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, kaya nadalan kadagiti na Diyosan a panusuro, turdan tayo ti agkuna. Temi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, idem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, babenti panulong tapan nga asim kada kami, kanayon ko malaing iti basol may lisi kami, kaniti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Dagukang ituray, ipanagabalin, kendayaw, tiyag nanayon, nga din, uagsarday. Wapo mi Jesucristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti hibatik kada kayo, kapya nga agapukan niyak tited ko kada kayo, san ka kadagiti basbason mi ti kitaem, kadagiti pamati ti iglesia, kitkas mayandurot ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sika nga agbyag kinagari, ti agnanayon nga awan tinggana.
Kapia ti Apo kang kanayon kumanga dakada kayo. Ipay tayo ti kapia ti tumunggal maysa. Peace be with you. Kapia kada kayo, Apo. Cordero de Dios, Amangikal kadagiti basbas sulti lumo, kasya na kami. Cordero de Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lumo, kasya na kami. Cordero de Dios, amang ikat kadagiti basbasul ti lumo, item kadakang ti kapya. To'y iti Cordero ti Diyos, sumaykat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo na yaban iti dito yapadayana. Apo, jak may karing, may kakanyak, kente may salay, nga so mapaimbag doon, to'y kararwa. Narugitan gaput basol dalusang apo, sumreka kanya yagem ko'y kararwa, sumreka kanya pabigsayan lakadi. Jesus, umay ka kanya. O Jesus, umay ka. Mangted ka't ginawa, ken ragsak to'y puso, ken kararwa. Sumreka kanya, biyagem ko'y kararwa. Sumreka kanya, babigsan na kadi. Jesus, umay ka kanya. O Jesus, umay ka. Sikat ipagkamangan, kalasa ken pigsa no at dapenga. Sumreka kanya, biyagem to'y kararwa.
sumrek ka kanya papiksa na kadi Jesus umay ka kanya O Jesus umay ka sikat ipagsanggira no ada problema dinagat abay-bay Kumararag tayo. Ginawat mi apo ti talget ti agnanayon na kinagasat, idinto tadakam paylaeng dito'y daga, naramanan min ti tinapay ang nagapus sa dilangit. Dawatan mi tati maaramid kada kami, babayan ti misteryo, patauden na ti bunga na, gapuken Kristo nga apo mi. Amen. Maudi nga misak tono Domingo apo, ta sumangpeton ni Father Rupo nga na Santuan, Saint Rupo. Sumangpeton ni Saint Rupo. Idi Miyerkules nga piyesta tayo, ket adamet dakkel nga bendisyon nga inawat ko, no man pay sa anak nga nakapan, nga presente, ket I was chosen as one of the board of director iti Red Cross. Idi piyesta tayo apo, so nga nakakalagip da ito yung aldaw, kauray no awanak di jay ketimbutos dakmot lata. Da pinagpili dak no piyesta wenno ti kinaadak ye Red Cross ngem rimwarmet latta so nga tinaganti Red Cross ket nagpakpakasi kami no may kaminto agdawat ti darayo nga sumilpo ti biag ti pada nga tao san kayto nga gimimot. Okay apo? Pagrebengam tayo ti mangayat iti tumunggal maysa. Tatagduan not only the director of Caritas but also Red Cross. Baka sumarsarunon to ke kuop to pay kadakwan nakadadon to nga trabaho kon uri awan parokya kadadon to nga nayon na nga trabaho. Okay, so see you again on Sunday. Tiapo tiada kada kayo Kasta kumamet ken ka. bendisyon na kay ti managet tunay a Dios ti Ama ti Anak ket Espiritu Santo. Amen. Pasen ti misa intayon tuloy ti agbabawi ken mangayat iti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Awan siya sino man nga agbyag para ti baginalae. Awan siya sino man namatay para ti baginalae. Amin tayo at napagrebengan natin tunggal maysa. Amin tayo ket tinipon ti Diyos agkakaisa na. Awan siya sino man nga agbyag para ti baginalae. Awan siya sino man namatay para ti baginalae. Amin tayo at napagrebengan natin tunggal maysa. Amin tayo ket tinipon ti Diyos agkakaisa na.